spoiler dran hat. Ya, ay savatır. Ona iyi, hani şu yıl demiyor savatır isim o da. Aldı şu yüzümüz, yüzümüz garat. Sayın Şapağatta. Ay tamam, biz de kabul etmiş olduk. Nada temiz gibi satırlar. Ya diyor sen salsa. Bugün de şükür yapmış. Ne biz de uçastık. Kayda gittik Koçakhan. Kilit diyorum nasılsın bu baba? At durgan özü. İyi kız, tükürüp atırım. Себеби еркек адам үшін әйелдің поддержкасы өте маңызды. Сенің қолыңнан келеді жан, давай жасай аласың десе, бұл еркектерге осы нәрсе керек та. Бұл ұшасың осысың. Давай айырасың ғой, любой нәрсесін алып бересің деген сияқты ғой. Вот енді кейбір кезде жетпей қалады да еркектерге осындай поддержка. Сондықтан да қыздар, еркектерге поддержкаларыңызды аямаңыздар. Сөз ғой, сөз. Сөз болса да ол реально қатты әсер етеді біз үшін. Так что поддержка өте маңызды біз үшін. Давай, давай. На свой шимшан, давай. Встав, тарна. Сейчас, не гадай, крик пойда. За меня харап. Bizim general, bizim bastık. Dur şimdi şu tarafa baba. Karavat soğudu ben de. Kolunuzu kamış yürük bu uçak o. Kim kaysa kalay şimdi şu tarafa. Oyunuzu kalay. Bu yıllık kani ota akşam olama. Bu yıllık kadın yok mu? Oraya ola tüzü. Oraya kalay ot. Bunların cümüşlerine oranısı da bir yer. Tak. Kamdan aşağımız da. Nasıl? Yüzün talı var o. Bir sene işte ritti olayık. Yer durma, yer durma. Ya aldın ırılı kısta. Neyse kettim mi? Kızdır dedi, doyuz. Şovup kettim mi? Ya kızı gip kettim mi? Kızı emin kildi. Şovup kettim mi? Таңертен тұру керек, кәсіп қылу керек. Берет Құдай. Кәсіп қылған кәпірге де, буддистке де бәріне береді. Кім кәсіп қылды бере береді. Сол секілді адам қимылдау керек, жүгіру керек жан жаққа. Яғни шариғатымыз еңбек еткен адамдар жақсы көреді. Адал еңбек маңдай тер дейді ғой қазақ. Исламның кереметтілігін қараңыздар. Сіз адал еңбек етіп ұйықтасаңыз, Алла Тағала оның күнәларын кешіреді. Honda, Honda, ikin. Біздің генерал мұнда отыр.
Rizikti izdeu kerek eken. Jatığa bolmaydı. Tağdırma bär jazılıp koygan, aqsha öz kele beredi. Joq, aqsha eş qaşan kelmeydi sağan. Sen onu rasalsın dedi batır, talap etesin. Talap degi maqsat bul jerde izdeysin onu. Jumısqa bargan bolasın, ya? Jaňada bir sawdanın közün bastagan bolasın. Sebebin jasagan bolasın. Netije aladan bolat. Bir qızı bar üydin özine Күніне Құдайдың құдіретімен 12 берекет кіреді екен. Сол отбасының ризық несібесін Алла Тағала қызының құрметіне арттырып қояды. Ең үлкен капитал не десе, ғалымдар айтқан балашағың сен деген. Ақша емес деген. Көп капитал деген кезде ақшаны ойлайды ғой. Ақшаны сала берейін, жинай берейін, ертең алдынан шығады. Мысалы, пенсионный фонд капитал деп атыр көбісі. Ал шариғат ғалымдар айтқан жоқ, пенсионный фонд емес деген капиталың сенің. Sen негізгі капиталың балаларың деген. Ертең сен қартайып, білектен күш кетіп, белден қуат кеткен кезде сен кімге қарап қаласың? Балаларыңа қарайсың сен. Сол балаларың сен алып кетеді әрмен қарай. Сен байшыққан кезде еккен егінің жеміс беретін уақыт келді енді. Енді солар тек қана саған емес, елге жеміс беретін балалар ғой иншалла. А оның басында сен тұрсың. А мен енді өзім сөйлеймін. А ол балалар сондай жеміс беру үшін сен оларды не істеуің керек уақытында? Сайыншап. Халал нан мен азықтандырып, балаларға арам жегізбей, арам кигізбей, арам ортаға араластырмай балаға әке жауап береді. Талдың арасында қоқыстарды тасалап, жерді қопарып, жер жыртып. Жүрген жайымыз бар. Так. Бүгін 7-ші сәуір 2024 жыл. Сәуір болмай, тәуір болмас деп пікір айтылмаған. Мына осы жерде жаңа жәшікпен жауып тастадық жүзін талағашын. Соны жаңа қопарып, арасында жапырақтарды тазаладық. Ретке келтірдік. Мына жерде әртүрлі талдар бар, жеміс талдар. Ей, міне менің қошақаным. Бабаши. Қошақан, бит, сәлемдеш. Нағыз ауылдың баласы ойып тұр. Қайсысы? Көк. Е, брат. Балаңды аясаң аяма дейді. Балам кейін аянышты болып қалмасын, балам кейін қиындыққа душар болып қалмасын десең, оны үйде өзің аялай берме. Кішкене аямай да оған жүк сал дейді. Себебі, енесі тепкен тайдың еті ауырмайды дейді қазақ. Баласы қандай да бір ауыртпашылыққа салса, ол әке шешесін кешіреді. Сондықтан атам қазақ айтады. Ұлды ұл қып тәрбиелесең, ұл болады, құл қып тәрбиелесең, құл болады. Қыз қолын жайса тілегін қабыл етеді. Мұратын асыл етеді. Асқарым бар өте биік әке деген. Кеше ғана бала едім әкелеген. Үлгі тұтар тұлған күм деп сұраса. Ойланбастан сол сәтте әке деген. Әке деген көк аспан ғой сабырлы. Сол мінезбен көркем әрі қадірлі. Әке деген биік тұрар бәрінен. Бұл шындықты мойындайды барлығы. Ерекше тойлап отырмыз. Қонақтар бар бізде мында. Кесетке бар да. Шам бар, құстар бар, самолет бар. Тоқыр бас бар, главный. Главный ең жақындары бар. Солай ғой. Құтты болсын, май қызым. Көңіл күйің әрқашанда осындай болсын. Ең жаманда сырқаның осындай болсын. Бопаши? Болды. Бопаши жаңа гүл әкеліп кетті мамасына. О, бұған. Жат тиін етір ол, еркелеп отыр ана. Жұрт не айтады, жұрт не дейді,
bizge kalay qarayt mağan endi bärimir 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 bärimir